Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari 2, 17 hari bulan 9 begulai enggau aku, Harold Ken Michael. Kita pun ke Iban enggau berita tu. Perintah Sarawak merambu deka numbuh ke sebuah Kolej Teknikal Islam. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke inisiatifnya dikena beri peluang ngagai anak Islam di benua tu nampung pelajar sidak dalam bidang teknikal serta belajar ke Al-Quran. Ia ti nilai nyebut ngau nyemetak berkaul ngau perkaranya madah ke penemu akhirat ngau dunia patut dipelajar ngambi ke oleh ngangkat ke jalai pengarap Islam. Ia madah ke Sarawak gemeran ke dakwah ti berpelasar ke teladan ngau ulah ke mana. Nyalai Sarawak patut berjalai ke tanggung pengawak bakal ti dipinta jalai pengarap hari pengawak ti nyedia ke perkara pelajar ti mana. Kita dalam menjadi contoh dan seterusnya mengekalkan kehidupan kita dan menaik taraf kedudukan kita melalui pendidikan yang baik. Alhamdulillah, Kerajaan Sarawak akan menubuhkan Kolej Islam Teknikal di mana ia akan memberikan peluang supaya anak Islam boleh melaksanakan amanahnya melalui al ajaran Al-Quran dan juga ilmu dunia. Ia berjaku bunyinya bab pengerami bergelumuk serta berjalai berbala mayuh Maulidur Rasul Renggat Menua Sarawak tahun 1446 Hijrah 2024 Masihi bab dataran Setia Raja Mukah. Pengeraminya dipasuak 122 kontijen iaitu nyerangkum upis perintah sektor luar ngau upis ti ukai di kuasa perintah. Sama bisi datai ianya tuai pelbagai menua Sarawak, Tun Pehin Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar ngau Binia, Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi. Perengka guna dialisis di Sarawak patut disedia ke ngau mayuh agi. Sabit Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian ba Facebook ia madah kenya berduduk hari pemayuh orang ti ngidap penyakit tungkul sengayuh ia kenya majak nambah ninting tahun. Ia kemegak Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawak Berumah ngau Local Government madah ke kenyau 5 tahun tu kaudah. Pemayuh orang kengidap penyakit tungkul sengayuh tikas ke peduli di Sarawak nambah hari 3,500 ngagai 4,500 ikut orang. Ia madah keraban sidaknya berpanggai bak perubat dialisis nur nerus ke penghidup sidak. Ia megak muji inisiatif ari kompeni luar ti udah muka sebuah palan dialisis di Kuching. Perengka guna ke baru ti disediakan ngau 6 buah katilnya boleh dikena merubat 18 ikut pesakit. Dato' Amar Dr. Sim madah kepalannya dibuka laun hari timpuh asal ketegal tindak oleh hendak ngulih kelisian hari upis Menteri Pengerai KKM. Tajapan perengka guna ngau orang tigawak udah disediaka. Nyala yang ngarap ke prosesnya hendak kelalu mar, ia kalai kuasa beri lisien patut diserah ke ngagai upis Pengerai Menua Sarawak. Perkaranya megak sebagai hari utai ti diperunding ke bak autonomi Pengerai Sarawak, nitih ke Semekat Malaysia 1963, bergulai ngau Perintah Besar. Produk hasil kampung Ukai Kayu NFTP hari komuniti di benua tu patut gembuan kualiti ti tinggi ngambil ke boleh dijual ngagai market global. Sapit Menteri Pemansang Kanang Negeri Pentadbiran Tanah Ngau Rampak Benua, Dato' Len Talif Saleh madah ke orang ti ngemeran ke pengawaknya megak patut landik ngagak naratif ke narit ati berkaul ngau produk sidak ngambil ke boleh peminta ti mayuh agi. Tu nyengkaum berkaul ngau pemanah serta penatai produk sidaknya. Orang ti ngemeran ke pengawaknya megak patut ngena platform media sosial setipak ngau langgur pemansang ekonomi digital Sarawak 2030 ti berkena ke pemansang e-dagang. Ia percaya kerjasama hari semua orang oleh ngangkat ke industri NFTP ngagai tikas ke tinggi agi. Dato' Len Talif maksud ke perkaranya lebuh ti berjadi Karnival Pemansang Komuniti Kampung di Kuching. Karnival ti berengkah hari 6 tu tadi diatur nyentuk ke 22 hari bulan 9 tu ila. 100 ikut orang bisi ngau ngulu karnivalnya ti nyerangkum komuniti ari kandang Heart of Borneo, kandang dur Tabak Biosfera Gunung Pueh ngau kandang dur Nanga Sungai Baleh. Tu dikena ngelaku ke produk NFTP ia kenyadi sebagai ari inisiatif ngangkat ke penatai pemisik mensia mayuh di menua pesisir. Berebak enggau nya ba Facebook iya, Datuk Len madah ke Sarawak udah mantai ke dua kertas peminta ba sebengkah aum ke diatur di Putrajaya apin lama tu tadi. Aum nya digulu bala Menteri Rampa Menua enggau bala Kaban Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri iya ti ngurus ke rampa menua. Iya madah kedua pekara nya nyengkaum bejalaika inisiatif bantu pengerugi reta tengkira enggau utai tanam ke rusak ketegal jelu siga enggau strategi nyeliahka plastik sekali ngena. Sarawak mega mantaika langgur ti deka ngaga Jalai Besai Pesisir Sarawak ngena chara jalai besai beringkat ba kandang endur ti mansa Taman Negara. Tu dikena nyaga pemanah ekosistem. Aum ke sekali tu mega mantaika langgur sekeda atur ti dipejalaika dikena mutarka kes ngimport e-waste tauka sampah plastik enggau chara ke salah. Sama bisi dilanggur iya nya atur ti patut dipejalaika ngagai kilang e-waste enggau kilang plastik ti dibuka enggau nadai pemendar dikena nyeliahka ari ngamahka rampa menua. Rayat di menua tu patut nyukung Perintah Sarawak ba pengawa nuntut hak ti dipasuk ke dalam Sempekat Malaysia 1963, MA 63. Sapit Menteri Pengangkut Dato Henry Harry Jinep madahka Perintah Sarawak ti betuaika Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg keras deka mulaika hak menua tu. Iya madahka rayat kelebih agi nembiak rebak baru patut meretika pekara ti dipasuk ke dalam MA 63. Iya ngarapka Sarawak terus mansang maju ari pengawa ngulihka hak dalam sempekat nya. Dato Henry bejaku munyi nya ba program Santai Biro Indu Kampung Serikin ke diatur ba Sekolah Kebangsaan Serebak Kampung Serikin. Langgur ngambika polisi pelajar ti bekaul enggau peresa taun 6 sereta pom 3 diperesa sereta diadu ke baru deka dibai ngagai aum kabinet. Menteri Pelajar Fadhlina Sidek madahka sida derima enggau manah buah penemu ari Datuk Seri Doktor Ahmad Zahid Hamidi nya. Iya mega madahka Opis Menteri diatu benung ba proses ngangkatka pemanah sistem pelajar di menua tu. Semua aspek ini sedang kita berikan tumpuan termasuk mengukuhkan PBS ya, maknanya kita punya pentaksiran dalam aspek itu supaya semua aspek yang disebut sebagai tidak menguasai 3M, keciciran dapat kita tangani dengan lebih efektif. Semua program dan juga pengukuhan di peringkat kurikulum dan juga latihan guru juga kita sedang perkukuhkan berdasarkan program intervensi kurikulum yang telah pun kita laksanakan tersebut. Datuk Seri Doktor Ahmad Zahid mantai ke perkara nya pengudah ti tetemu ke penanggul 3M iya nya macha nulis enggau ngira entara kebuah ti ngujung ke 10,177 ikut nembiak nadai ngambil peresa Sijil Pelajaran Malaysia SPM tahun nyin kemari. Konvoi Kembara Kasih Opis Menteri Pemansang Orang Indu Ruang Bilik enggau Raban Bansa KPWKM 2024 datai di Sibu Sarito. Kalai palan keterubah ianya ba Rumah Adin Jawa Sungai Engkalat. Programnya mega diguluk Sapit Tuai Sekretari ba bagi operasi KPWKM Farah Adura Hamidi. Lebuh ti bejaku ba pengawa nya, iya madah ke tuju pengawa nya diatur ianya dikena betemu enggau mensia mayuh sereta ngabas ruang bilik ti bisi nerima bantu. Lebih daripada 20 perkhidmatan yang disediakan oleh kementerian. Ini termasuklah bayaran bantuan dan juga khidmat nasihat yang berkaitan dengan keluarga dan juga sesi kaunseling dan sebagainya. Ba programnya, Raban Sedak bisi nyerah ke bantu mata duit enggau barang ke diguna besari-sari ngagai sekeda ruang bilik ba kandang durnya. Kembaranya udah nya diterus ke ngagai Kapit enggau Sung. Pagila konvoi nya agi ba Bandar Sibu, ia ke deka ngatur program ba sekeda kandang dur baka ba Pusat Agape Sibu, Dewan MUC Sibu enggau Dewan Laki Sibu. Projek Pemansang Bakul Pemakai di Sepauh Betong kenyadi sebagi hari inisiatif Bakul Pemakai Perintah Besai dekat tembuk bak pun tahun baru nyenila. Kepala Pemesai Eksekutif Agensi Pemansang Koridor Wilayah atau ke Rikoda, Dato' Ismawi Ismuni madah ke projeknya dia tu udah 70% tembuk. Ia madah kenya dekat nyadi palan gumpul ngagak serta mungkus CPPC ungkup produk bertanam bertupik mensia mayuh ba kandang durnya. Inisiatif nya ngayan ke komitmen Recoda ke deka ngubah kandang menua pesisir Sarawak nyadi kuasa ekonomi ari projek pemansang sosioekonomi besasar. Siti agi CPPC benung digaga ba Sungai Baji Serikai, iya ke deka meri pengelantang ngagai orang bumai bekebun sereta negap ke pengelikun pemakai ba kandang koridor energi iya ke ulih dikena baru Sarawak tauka SCORE. Recoda deka mai empas ke positif ngagai kandang menua pesisir ari pengawa ti ngangkat ke pemanah infrastruktur betanam betupi. Apin lama tu tadi, Recoda udah nyain sempekat pemereti ati enggau kumpulan Carers, Next Eco Venture serta kumpulan Samling dikena ngangkat ke kerjasama. Tu dikena nambah ke pengawa ngeluar, ngurus ke perengkaguna, nyedia ke stok serta negap ke operasi ba CPPC di Betong enggau Serikai serta stesen betanam betupi tanah tinggi bersepadu di Long Banga. Siku lelaki ari menua tu ke berumur 40 tahun mati ba penusah bebadi jalai alun ngimbai jalai Teo Kui Sing di Kuching tumu pagi tadi. Pemangku Kepala Polis Pelilih Kuching SCP Muhammad Farhan Lee Abdullah madah ke lelaki nya ke balat bakal ba pala ditetap ke udah nadai urung pukul 3.30 minit pagi ba Sepital Besai Sarawak. Lelaki nya siku penumpang ba sebuah perengka pengangkut ia ke belantak enggau perengka pengangkut ke bukai. Ia madah ke deriba sebuah perengka pengangkut ti datai ari jalai lapangan terbang nuju ngagai jalai Stutong nya terpawah lalu tamak ngagai jalai sepiak serta ngelantak perengka pengangkut ti ditepan lelaki nya ia ke datai ari jalai Teo Kui Sing. Kes nya ditasat nitih ke Seksyen 41 bracket 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Saudara Darat Malaysia TDM ari unit ke benua berjalai ke operasi baruh formasi Division Pertama Infanteri Malaysia mujur madam ke api ba Dandang Umai ngimbai Jalai Pengulu Lawai di Bario lemai kemari. Sel Perhubungan Raya Markas 1 Division madah ke Trup Batalion ke-6 Regimen Sempadan Baruh Kawalan Operasi Markas Brigade ke-9 Infanteri Malaysia udah dianjung madam ke apinya. Kerjasama TDM ngau Bomba Sukarela Bario serta disaup Mensia Mayuh mujur madam ke api dalam tempoh 30 minit. Tanggung pengawak Trup 6 Regimen Sempadan beroperasinya udah ngangkat ke kerjasama serta koordinasi begulai ngau agensi perintah yang ke setipak ngau teras keempat Perintah Ulung Panglima Sedadu Darat ke-30 ianya gagasan sedadu begulai ngau rakyat. Berduduk harinya, Panglima 9 Brigade Infanteri Malaysia, Brigadier General Ahmad Norzaini Badrun beri terima kasih ngagai semua pemesai serta raban sidak ke bisi ngau masuk ba operasinya. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai itu, Salam Malaysia Madani. Ari sungai ke Tasik Palestin dekat Merdeka. Ngau tu aku Harold Ken Michael badah ke diri mupu dulu.